أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما برحمتك يا أرحم الراحمين أما بعد عن شتاد بن أوس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال سيد الاستغفار اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت اللهم إني أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي أبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت رواه البخاري صدق Resulullah. Şeddat bin Evs isimli bir sahabe-i kiram Efendimizin Peygamber Efendimiz'den bize aktardığı bir hadisi şerifle, bir şerefli söz ile karşı karşıyayız. İnşallah önce bir mana verelim, sonra da üzerinde az biraz şerh yapalım. Peygamber Aleyhisselam buyurdu ki, Allahümme ente Rabbi, Allah'ım sen benim Rabbimsin. La ilahe illa ente, senden başka ilah yoktur. Halakteni, beni sen yarattın. Ve ene abduke, ben senin kulun, kölenim. Ve ene ala ahdike ve va'dike mestatatu. Ve ben gücüm nispetinde senin ahdin ve vaadin üzereyim. Allahümme inni a'udhu bike min şerri ma sanatu. Allah'ım ben yaptıklarımın şerrinden sana sığınırım. Ebu'u leke bi ni'metike aleyye. Üzerimdeki nimetlerinle sana geldim. Ebu'u bi zembi. Ama günah da getirdim. Günahlarla geldim. Fagfirli, bana mağfiret et. Fe innehu la yagfiru zunube illa ente. Zaten senden başka günahları bağışlayacak da yoktur. Böylece Türkçe'ye tercüme edebileceğimiz bir hadisi şerif ile karşı karşıyayız. Resul-i Ekrem Efendimizin dilinde, sahabenin dilinde, ulemanın dilinde Seyyidül İstiğfar diye bilinen bir tebcil, bir dua, bir hacet, bir yöneliş, bir istiğfar ile karşı karşıyayız. İmam Nevevi Amelül yevm ve leyle diye Peygamber Efendimizin bir günlük ve gecelik dualarını bir kitapta toplamış ve bu duanın ismine de Seyyidül İstiğfar demiş. İstiğfar ne demektir? Önceki derslerimizde istiğfar ile alakalı epey bilgi verdik. Kısa bir iki cümle söyleyelim. İstiğfar bir kişinin yaptığı kullukları tam kabul ettirme çabası, kulluklarındaki eksikliği, falsoları Ya Rabbi görmeyiver, dikkate almayıver. Ya Rabbi aslında sen şu yaptığımdan çok daha güzel kulluklara layıktın. Ama ben bu kadar becerebildim. Ne olur benim eksiğimi, kusurumu görmeyiver de şu yaptığım kulluğu tam kabul ediver deme çabasının adına İstiğfar diyoruz. Rabbimizin iki ayrı sıfatı var. Gufran, bir de afı diye, af diye Rabbimizin iki ayrı sıfatı var. Afı, Allah kulun eksiğini, kusurunu, kabahatini dikkate alıyor. Yazdırıyor meleklerine, yazın diyor. Sonra kıyamet günü kulun eline amel defterini verdiğinde kul bir bakıyor ki bütün kusurları, bütün günahları amel defterine yazılmış. Allah buyuracak ki silin, melekler siliverecekler. İşte buna af denir.
Ama bir de gufran diye Rabbimizin bir sıfatı daha var. O da ta baştan kale almıyor, dikkate almıyor, kusurları bağışlayıveriyor, ta baştan yazmıyor. Bunu şöyle bir örnekle anlatırsak biraz daha net anlaşılır. Farz edin ki çok cömert ve samimi bir dostunuz var, bir arkadaşınız var. Gidiyorsunuz ondan borç alıyorsunuz. 50 aldınız, 100 aldınız, 200, 300, 500 alıyorsunuz. O arkadaşınız aldığınız borçları yazıyor, kale alıyor, dikkate alıyor. Sonra siz borcunuzu ödemeye geldiğinizde size haber veriyor. Bak şu tarihte şu kadar almışım, şu tarihte bu kadar almışım diye borçlarınızı size arz ediyor. Sonra siliveriyor. Diyor ki bana borcum yok, ödendi diyor. Buna af denir. Bir de gufran var. Arkadaşınızdan alıyorsunuz 100, 200, 300, 500 alıyorsunuz ama o ta baştan yazmıyor, hesaba katmıyor. İstediğin kadar alabilirsin diyor, aldığınız borcu kaydetmiyor, dikkate almıyor. İşte buna da gufran denir. Bir Müslüman bir kusur işlediği zaman ya da bir ibadet icra ettiği zaman ya Rabbi ne olur bir yığın eksiğim kusurum oldu görmeyiver, dikkate almayıver, yazmayıver ya Rabbi. Ya da şu işlediğim kulluğu sana layık bir kulluk yapıver. %100'lük bir kulluk, tam ve mükemmel bir kulluk kabul ediver ya Rabbi demenin adına biz istiğfar diyoruz. Burada üzülerek bir konuyu gündeme getireyim. Biz sıfatlarıyla, isimleriyle insanları tanıdığımız kadar sıfatları ve isimleriyle Rabbimizi tanımıyoruz. Bir iki örnek vereyim. Mesela paşa desem, general desem, yüzbaşı, binbaşı desem hemen anlarsınız değil mi? Kimden söz ettiğimi anlarsınız. Bunlar o kişinin ismi değil, sıfatı. Mesela doktor desem hemen kafanızda insan sağlığıyla ilgilenen bir adam canlanır değil mi? Bilirsiniz. Baytar desem hayvan sağlığıyla ilgilenen bir adam akla gelir. Kunduracı desem, berber desem hemen kafanızda birileri canlanır. Peki Vedud desem, Samet desem, Tevvab desem, Settar desem kafanızda ne canlanıyor? Üzülerek ifade edeyim ki biz sıfatlarıyla insanları tanıdığımız kadar sıfatlarıyla Rabbimizi tanımıyoruz. Halbuki Allah isimleri, sıfatları ve fiilleriyle tanınır. Biz Rabbimizin zatını bilmeyiz. O kitabında hangi isimlerle kendisini anlatmışsa, hangi sıfatların sahibi olarak kendisini bize takdim etmişse, onun fiilleri neyse biz Rabbimizi ancak onlarla tanırız. Mesela Rabbimizin Halik ismi vardır. Biz onun tezahürünü görüyoruz. İşte göklerde yerde milyarlarca yaratılmış canlı var. Böylece biz Rabbimizin Halik ismini şu yaratılmış varlıklarla tanıyoruz. Mesela Rabbimizin kelam sıfatı vardır. İşte elimizdeki Kur'an'la, önümüzdeki Kur'an'la biz Rabbimizin kelam sıfatının tezahürlerini anlayabiliyoruz. Bakın sevgili Peygamberimiz burada bize bir istiğfar tanıtıyor. Nasıl bir istiğfar istiyor Peygamber Efendimiz bizden? Düşünün, bir amir memurunu 3 ay sonra işten atacak. Bunu bilen memur, aman beni işten atmasın diye, benim maaşımı kesmesin diye o amir karşısında nasıl eğilir bükülür değil mi? Ya da bir hasta kendisine şifa ulaştıracağını umduğu bir doktor karşısında nasıl ezilir büzülür değil mi? Veya hakim karşısında bir mahkum düşünün. Savcı karşısında sorgulanan bir mahkum düşünün. Aman bana ceza vermesinler, beni mahkum etmesinler diye hakim karşısında, savcı karşısında o suçlu ne kadar kırılır, dökülür değil mi? Ama Rabbimiz bakın, sevgili Peygamberimiz bizden bir istiğfar istiyor. Dinin sözcüsü, Allah'ın sözcüsü Peygamber Aleyhisselam bizden bir istiğfar istiyor. Yani diyelim ki Allah karşısında bir falsomuz oldu, bir suç işledik. Allah bizden şöyle bir şey istemiyor. Kullarım, benim karşımda kendinizi yerden yere vurun, saçınızı başınızı yolun,
kırılın, dökülün demiyor Rabbimiz de. Bakın sevgili Peygamber Efendimizin diliyle bize bir özür dileme yöntemi, bir istiğfar yöntemi tarif ediyor. Neymiş o? Allahümme, Allah'ım, benim Allah'ım. Ne kadar hoş bir ifade değil mi? Bir kere ben bu ifadeden şunu anlıyorum. Ben tek başıma Rabbime dua edebilirim. Ben tek başıma kendi kendime Rabbimle iletişim kurabilirim. Ona iltica edebilirim. Yani illa birilerinin tavassutuyla, birilerinin koltuğunun altına girerek, Rabbime dua ederek, iltica ederek şahsiyetimin silinmesine Allah izin vermiyor. Ne gerek var? Aman ya Rabbi filanlar hatırına, aman ya Rabbi filanlar hürmetine, falanların yüzü suyu hürmetine diyerek şahsiyetimin iki paralık olmasını Allah istemiyor. Ben kendi başıma Allah'a dua ederim, tek başıma Allah'a iltica ederim, Allah'a seslenme imkanına sahibim. Çünkü Allah bana herkesten ve her şeyden daha yakındır. Allah bana benden daha yakındır. Öyle diyor ya Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de, ben kuluma şah damarından daha yakınım. Öyleyse birilerinin tavassutuyla, birilerinin koltuğunun altına girerek dua etmeme hiç gerek yok. Bir de madem ki Allah bana benden daha yakın, Allah bana herkesten ve her şeyden daha yakın, öyleyse ben kimden çekineceğim, kimden korkacağım da. Şöyle bir örnek vereyim. Mesela Amerikan devlet başkanına bir adam çok yakın, farz edeyim, dostu, her an ona bir telefonla ya da başka bir araçla ulaşma imkanına sahip. Ve Amerikan devlet başkanı da her an onun yardımına koşacak durumda. Şimdi böyle bir adam Türkiye'ye gelse ya da Suudi Arabistan'a gitse kimden çekinecek de, kimden korkacak da? Amerikan devlet başkanı da kim oluyormuş? Rabbim benim yanı başımdaysa, Ya Rab dediğim anda, Allahümme dediğim anda, telsizsiz, telgrafsız, aracısız anında beni işitebilen, benim imdadıma yetişebilen bir Rab varsa ben kimden korkacağım da, kimden çekineceğim de. Ama maalesef Müslümanlar kiminle beraber olduğunun farkında değiller. Arkalarında nasıl bir desteğin olduğunun farkında değiller. Güç kaynaklarının farkında değiller. Allah korusun herkesten ve her şeyden korkar bir durumdalar. Cılız bir adam, çelimsiz bir adam kahvede eline tesbih almış, böyle tesbih sallayarak kahvenin ortasına gelmiş ve diyor ki var mı lan bana yan bakan, var mı lan bana yan bakan? Oradan birisi onu ikiye katlayacak kadar ızbandut gibi birisi doğrulmuş. Kahvenin zeminindeki tahtaları zangırtada zangırtada yaklaşmış ona. Var ne olacak demiş. Şöyle bir bakmış adam ızbandut gibi kendisini ikiye katlayacak kadar güçlü. Bakmış ki pabuç pahalı. Hemen elini onun boynuna atmış. Var mı lan ikimize yan bakan demiş. Var mı lan ikimize yan bakan? Var mı lan Allah'la bana yan bakan diyecek kadar güç kaynağımızın farkına bir varabilsek, arkamızdaki Allah desteğinin farkına bir varabilsek, inanın tüm dünya önümüzde diz çöker ve biz tüm dünyaya meydan okuyacak bir konuma geliriz. Ama maalesef safımızda kimin olduğunun farkında değiliz. Arkamızda nasıl bir Allah desteğinin olduğunun farkında değiliz. Allahümme, Allah'ım, benim Allah'ım. Ente Rabbi, sen benim Rabbimsin. Sen benim program yapıcımsın. Sen benim hayat programımı belirleyenimsin. Sen benim sahibimsin. Rab, önceki derslerimizde de ifade ettiğimiz gibi kişiye yaptığını yaptıran, yapmayıp da terk ettiğini terk ettiren güçtür. Biraz açayım. Bir şeyler yapıyorsunuz. Yaptığınız şeyin yaptırıcısı kimse o konuda Rabbiniz odur. Bir şeyleri terk ediyorsunuz. Terk ettiren güç neyse Rabbiniz odur. Birkaç örnek vereyim. Mesela namaz kılıyorsunuz. Diz kireçlenmelerini önlemek için mi? Jimnastik hareketi olsun diye mi? Sağlık için namaz faydalı diye mi? Rabbiniz o. Sağlığı Rab edinmişsiniz. Ama Allah emretti diye mi? Rabbiniz Allah. Oruç tutuyoruz. Neden? 11 ay yorulan midemizi bir dinlendirelim, bir perhiz yapalım. Oruç sağlık için çok iyiymiş
diye tutuyorsa bir kişi orucu, Rabbi sağlığıdır. Ama Allah emretti diye tutuyorsa Rabbi Allah'tır. Bir iki de negatif örnek vereyim. Mesela içki içmiyoruz. Neden? Siroz hastalığına yakalanırız korkusuyla mı? Rabbimiz sağlık. Ama Allah yasak kıldı diye mi? Rabbimiz Allah. Zina etmiyoruz. AIDS korkusuyla mı? Rabbimiz o. Ya da birileri görür de rezil oluruz korkusuyla mı? Rabbiniz o. Ama Allah yasak kıldı diye mi? Rabbiniz Allah. Domuz eti yemiyoruz. İçinde tırışın tenya var diye mi? Kalbe giden damarları tıkarmış diye mi? Ya da domuz dişisini kıskanmazmış diye mi? Ya da domuz kendi pisliğini yermiş diye mi? Hayır, hayır. Allah yasak kıldı diye eğer domuzu yemiyorsak Rabbimiz Allah. Bakın, hangi konu olursa olsun, yaptırıcısı kimse yaptığımız şeyin o konuda Rabbimiz odur. Mesela işte şu anda ben konuşuyorum. Beni konuşturan sebep neyse benim Rabbim odur. Mesela ya herhalde ben bu kardeşlere bir hadis anlatırsam buradan çıkarken benim cebime bir şeyler korlar, beni buradan eli boş çıkarmazlar diye gelmiş şu anda konuşuyorsam, yani beni konuşturan sebep oysa benim Rabbim odur. Şu yaptığım hizmetin karşılığında Allah'tan yarın bir mükafat beklemeye hakkım yoktur. Ya da ya yarın milletvekilliğini adaylığımı koyacağım. Bu arkadaşlar beni bir tanısınlar. Yarın onların oylarına ihtiyacım olur. Beni bir beğensinler diye gelmiş şu anda konuşuyorsam, yani şu anda beni konuşturan sebep oysa benim Rabbim odur. Allah'tan bir şey istemeye hakkım yoktur. Siz de ne için geldiyseniz sizin Rabbiniz odur. Gerçekten dini öğrenme maksadıyla mı geldiniz? Başka bir maksatla mı geldiniz? Bu eylemi size yaptıran güç, saik, otorite neyse sizin Rabbiniz odur. Mesela bir tür giyiniyoruz. El alem ne der diye mi? Toplum böyle istedi diye mi? Yönetmelikler bunu amir diye mi? Yasalar böyle istiyor diye mi? Yoksa böylece giyinmemi Allah istiyor diye mi? Birini seviyorsunuz. Sebep ne? Birine küsüyorsunuz. Sebep ne? İşte Rabbiniz odur. Bir yere gidiyorsunuz. Bir yere gitmiyorsunuz. Birileriyle birlikte oluyorsunuz. Birilerini terk ediyorsunuz. Bütün bunların yaptırıcısı kimse Rabbimiz odur. Unutmayın. Yarın mezarda bir soru gelecek karşımıza. Men Rabbuke? Rabbin kim? Ya böyle basit bir soru gelir mi? Düşünün, bir insan 50-60 sene, 70-80 sene yaşayacak, birçok şeyler yapacak ve sonunda çok basit bir soru gelecek. Rabbin kim? Ya 3 yaşında bir çocuğa sorsalar Rabbin kim diye, o da der ki Rabbim Allah. Bu kadar basit bir soru gelir mi? Yo, öyle değil. Her bir amel ortaya dökülecek mezarda. Şunun yaptırıcısı kimdi? Şunun yaptırıcısı kimdi? Şunu kimin adına yapmıştın? Şunu kimi memnun etmek için yapmıştın? Şunu kimin korkusuyla yapmıştın? Şunu kim adına terk etmiştin? Toplum mu? Amir müdür mü? Baba anne mi? Ağa patron mu? Devlet mi? Yasalar mı? Yönetmelikler mi? Adetler, töreler mi? Yani şunu niye yaptın? Şunu niye terk ettin? Bunun yaptırıcısı kimdi? Şunu terk ederken hayatında etkili varlık kimdi? O zaman o kadar basit bir soru değil. Her bir yaptığımız dökülecek orada. Bunun yaptırıcısı kimdi? Bu konuda Rabbin kimdi diye sorulacak. Eğer mezardaki bu sorulara doğru cevap vermek, başarmak istiyorsak, yaptığımız her şeyi Allah için yapalım. Yaptığımız her bir eylemin yaptırıcısı Allah olsun. Terk ettiğimiz her şeyi de Allah için terk edelim. Onların terk ettiricisi de Allah olsun. Allahümme ente Rabbi. La ilahe illa ente halakteni. Ya Rabbi, senden başka ilah yoktur. Senden başka çektiği yere gidilecek varlık yoktur. Senden başka yasaları uygulanacak varlık yoktur. Senden başka hatırı kazanılacak varlık yoktur. Ama piyasada bir yığın sahte Rab var. Beni sana kulluktan koparıp kendilerine kul köle edinmek isteyen bir yığın sahte Rab var. Beni dinleyeceksin. Benim sözümün dışına çıkamazsın. Benim dediğimi yapmak zorundasın. Ben ne diyorsam öyle diyen piyasada bir yığın sahte Rab var. İşte bakın sevgili Peygamberimiz Allah'ı o sahte Rablerden
o sahte ilahlardan, tanrı taslaklarından ayırmak için burada bir yanlış anlaşılmaya mahal bırakmamak için dedi ki ente halakteni. Ya Rabbi beni sen yarattın. Tamam. Piyasada beni kendisini dinlemeye çağıran bir yığın varlık var ama onların hiçbirisi beni yaratmadı ki ben onlara niye minnet duyayım da? Birileri beni doğurmuş olabilir. Birileri beni doyurmuş olabilir. Birileri benim rızkıma sebep olmuş olabilir. Birileri benim amirim, müdürüm, ağam, patronum olabilir ama onların hiçbirisi beni yaratmadı ya Rabbi. Ben onlara minnet duymam. Onların arzularıyla senin arzuların karşı karşıya geldiği zaman ben kesinlikle senin arzularını başıma tac yapar, onların arzularını ayaklarımın altına alırım. Beni sen yarattın ya Rabbi. Ben varlığımı sana borçluyum. Bakın kitabımızın bir suresinin beyanıyla bir insanın 3 şeyi vardır. Sahip olduğu 3 şey vardır. Bir bedeni, işte elimiz, ayağımız, gözümüz, kulağımız, bedenimiz var. 2 ilmimiz var, imanımız var, bilgimiz var, becerimiz var, takvamız var, teslimiyetimiz var. Bu 2. Üçüncüsü malımız, mülkümüz. İşte atımız, arabamız, evimiz, barkımız, paramız, pulumuz var. Bunun 3'ünü de bize Allah verdi. Bakın beni yaratan da benim sahip olduklarımı bana lütfeden de Rabbim olduğuna göre ben hem kendi bedenimi hem de ilmimi, sahip olduğum her şeyi Allah'a kulluğa dönüştürmek zorundayım. Ben bedenimi Allah'a kulluğa tahsis edersem Allah benim bedenimi bereketlendirecek. Zaten yarın çürüyüp gidecek. Çürüyen bir bedenin yarın dirilip cennette bana iade edilmesini istiyorsam ben bedenimi Allah'a kulluğa tahsis etmek zorundayım. Ben eğer ilmimi, Allah'ın bana verdiği bu ilmi cömertçe karşılığında hiçbir bedel istemeden Allah kullarıyla paylaşırsam, yani ilmimi Allah'a kulluğa harcarsam Allah benim ilmimi artıracak. Öyle diyor. Le in şekertum le ezidennekum. Eğer siz şükrederseniz ben sizi artırırım. Şükür neydi? Nimet cinsinden o nimete mahrum insanlarla paylaşmaktır. Allah bana ilim mi verdi? Ben bunu sizinle paylaşırsam Allah benim ilmimi artıracak. Artırdığına da bizzat şahit oluyorum. Benim malım mı var? Eğer ben malımı, Allah'ın bana verdiği o malı Allah yolunda kullanırsam, Allah'a kulluk konusunda yatırım yaparsam Allah benim malımı artıracağını vaat ediyor. Le in şekertum le ezidennekum. Eğer siz şükrederseniz, yani benim size verdiklerimi bana kulluk yolunda harcarsanız ben onları artıracağım. Bakın sahabe-i kiram efendilerimiz, birisi gelip de ya benim karnım doymuyor, ben geçinemiyorum, sıkıntı içindeyim demişse şunu söylerlermiş: az infak ediyorsun galiba, biraz fazla infak et ki Allah senin malını artırsın, rızkını artırsın. Le in şekertum le ezidennekum. Öyleyse ey Müslümanlar, az da olsa siz infak edin, elinizden bir şeyleri çıkarın, siz çıkardıkça Allah size artıracaktır. Açık ve net bir biçimde Rabbimiz ayeti kerimesinde bize bunu anlatıyor. Ve ene abduk. Ben senin abdinim. Ben senin kulun ve kölenim ya Rabbi. Bakın ben senin kulunum dedi mi bir kişi kendi iradesinden vazgeçiyor. Kendi bilgisinden, kendi görgüsünden, kendi kanaatinden, kendi seçiminden vazgeçiyor. Allah'ın seçimini kendisi için seçim kabul ediyor. Ya Rabbi ben senin kulunum. Mesela ben desem ki ben Halis'in kuluyum desem, böyle bir cümle söylesem bu ne anlama gelir? Kendi irademden vazgeçiyorum, kendi özgürlüğümden vazgeçiyorum. Halis bana ne emretmişse itirazsız yapacağım demek değil. Böyle bir iddiada bulundum. Ben Halis'in kuluyum dedim, farz edin. Halis de bana dedi ki bana bir bardak su getir de içeyim. Ben bir bardak su aldım, Halis'in yüzüne attım. Bu Halis'e kulluk oldu mu? Hayır. Ben Halis'in istediği gibi yapmadım bunu. Kendi nefsimin istediği gibi yaptım. Dolayısıyla ben Halis'e değil, kendi nefsime kulluk ettim. Kendimin, nefsimin kulu kölesi oldum. İşte eğer bir kişi ya Rabbi ben senin abdinim, ben senin kulunum der de Allah da kulum madem ki sen benim kulumsan ben sana bir kulluk kitabı gönderdim.
İstediklerimi, arzularımı, yasaklarımı orada bildirdim. Gece gündüz benim kitabımla birlikte ol ve benim istediğim kulluğu benim istediğim şekilde icra et dedi. Ama biz Allah'ın kitabıyla beraber değiliz. Kitabın yakın semtine bile uğramıyoruz. Kitabın kapağını bile açmıyorsak o zaman bu kulluk iddiamızda yalancıyız demektir. Allah korusun. Gerçekten kulluk şereflerin zirve noktasıdır. Ben kulum dedim mi hemen Allah gündeme gelecek. Kul olduğum Mevla gündeme gelecek ve ben kendi ismimden vazgeçip Abdullah ismini alacağım. Abdullah ne demek? Allah'ın kulu. Yani ben adımın Allah'la anılmasını isteyerek ben kulum demişsem işte bu şereflerin zirve noktasıdır. Bakın biz kelime-i şehadette Peygamber Efendimizin kulluğunun risaletinden önce geldiğini biliyoruz. Ne diyoruz? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine ben şehadet ederim ki Muhammed aleyhisselam Allah'ın kulu ve rasulüdür. Abd önce geliyor bakın. Abduhu ve rasuluhu. Ben şehadet ederim ki Muhammed aleyhisselam Allah'ın kulu ve elçisidir. Bakın kulluk makamı peygamberlik makamından daha üstündür. Kulluk makamı şereflerin zirvesidir. Mecnun şöyle bir laf etmiş. La ted'uni illa biya abdiha fe inneha eşrafu esma'i. Diyor ki Mecnun, beni benim adımla çağırmayın. Bana Mecnun diye seslenmeyin. Bana Leyla'nın kölesi diye çağırın. Fe inneha eşrafu esma'in. Gerçekten bu benim için isimlerin en şereflisidir. Tamam. Mecnunca bir laf. Ama Abdullah dendi mi, ben Allah'ın kuluyum dendi mi, kendi ismimizden vazgeçiyoruz. Allah'ın adıyla anılmayı şeref kabul ediyoruz. Dolayısıyla kulluk zirve noktada bir şereftir. Bunu unutmayın. Öyleyse kime kul oluyoruz? Kime kulluk ediyoruz? Kimi dinliyoruz? Kimin rızası adına, kimin alkışı adına, kimin teveccühünü kazanma adına bir hayat yaşıyoruz? Allah için onu herkes bir daha düşünsün. Topluma mı kulluk ediyoruz? Aman toplumun istediğinin dışına çıkmayalım. Adetleri mi dinliyoruz? Aman adetlere karşı gelinmez. Yönetmelikleri mi dinliyoruz? Aman yönetmeliklere karşı gelinmez. Aman töreler, aman çevre, aman müdür, aman amir, aman babam, aman anam, aman kocam, aman hanımım, aman ağam patronum diyorsak o zaman biz onlara kul köle oluyoruz demektir. Allah korusun. Ve ene ala ahdike ve vaadike mestata'tu. Ya Rabbi ben gücüm nispetinde senin vaadin ve ahdin üzereyim. Ben gücüm yettiğince senin ahdin ve vaadin üzereyim ya Rabbi. Az evvel ben senin kulun ve kölenim demiştim ya ve ene abduk demiştim ya Rabbi ben bu ahd üzereyim. Sen de bana vaadini yerine getir. Ya Rabbi sen Kur'an'da bizimle bir ahitleşme, bir sözleşme gerçekleştirmiştin. Demiştin ki ey kullarım bana benim istediğim biçimde kul olursanız, bana benim istediğim biçimde bir Müslümanlık icra ederseniz ben de size cennet vaat ediyorum demiştin ya. Aramızda böyle bir sözleşme yapmıştık ya Rabbi. İşte ben o ahit üzereyim. Şu anda Müslümanca bir hayat yaşıyorum. Sana senin istediği biçimde kulluk icra etmeye çalışıyorum. Ben ahdimi yerine getirdim. Ya Rabbi sen de bana olan cennet vaadini yerine getir. Sen Kur'an'da وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْسَنُوا وَاَنْتُمُ الْاَعْلَوْنَ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Ey Müslümanlar! Üzülmeyin, gevşemeyin. İşkenceler altında olsanız da, horlansanız da, aşağılansanız da, zulümlere maruz kalsanız da, üzülmeyin, gevşemeyin. Eğer müminseniz üstünsünüz demiştin ya Rabbi. İşte ben şu anda mümince bir tavır sergiliyorum. Ben o ahd üzereyim ya Rabbi. Ya Rabbi Bakara'da, Ali İmran'da ne emretmişsen ben o ahd üzereyim. Sen Kur'an'da bunaldığınız, daraldığınız zaman benden başkalarına dua etmeyin.
Benden başkalarını yardıma çağırmayın demiştin ya ya Rabbi. İşte ben şu anda sadece sana dua ediyor. O ahdimi yerine getiriyorum. Sen de bana yardım vaadini yerine getir ya Rabbi. Biz günde 40 defa bu cümleyi söylüyoruz. Sadece en az 40 defa farzları kastettim. Sünnetleri, nafileleri kastetmedim. Sadece farz namazlarda biz en az günde 40 defa Fatiha suresi okuyoruz ve diyoruz ki İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in. Ya Rabbi ancak sana ibadet ederiz ve yardımı da ancak senden bekleriz. Ya Rabbi ben namazda verdiğim bu sözü namaz dışı hayatımda bozmadım. Ben bu ahd üzereyim. Bunaldığım, daraldığım zaman yetiş ey falan, ey filan diye kesinlikle senin dışında birilerine dua etmiyorum. Onları yardıma çağırmıyorum. Onları imdada çağırmıyorum. Ben sadece bunaldığım, daraldığım zaman yetiş ya Rab, imdat ya Rab diye sadece seni yardıma çağırıyorum. Yani ben bu ahd üzereyim. Sen de benim imdadıma yetişme konusunda vaadini yerine getir ya Rabbi. Tabii biz Allah'ın istediğini yerine getirme durumunda ancak bunu söyleme hakkımız vardır. Değilse eğer biz Allah'ın istemediği bir hayatı yaşarsak bu cümleyi söylemeye hakkımız yoktur. Bir iki örnek vereyim. Ya Rabbi sen benden kızımı baleris yapmamı istemiştin kitabında. Ben o ahd üzereyim. İşte şu anda elinden tuttum kızımın baleri mektebine götürüyorum. Ben ahdimi yerine getiriyorum. Sen de bana olan vaadini yerine getir ya Rabbi diyebilirseniz deyin. Allah bizden böyle bir şey istemedi ki. Ya Rabbi ben hanımımı dansa hazırlamakla mükelleftim. Sen benden böyle bir kulluk istemiştin. İşte şu anda ben hanımımı dans çalıştırıyorum. Ben ahdimi yerine getiriyorum. Sen de vaadini yerine getir ya Rabbi. Ya Rabbi ben çocuğumu kemancı yapmak zorunda olduğumu biliyorum. Kitabında sen benden böyle bir şey istemiştin. Şu anda ben o ahdi yerine getiriyorum. Sen de vaadini yerine getir ya Rabbi. Ya Rabbi ben müşterileri kazıklamakla mükelleftim. İşte şu anda yapıyorum. Sen de bana yardım vaadini yerine getir. Böyle bir şey Allah bizden istemedi ki. Biz Allah'ın bizden istemediği bir şey yaparak ben o ahd üzereyim deme imkanına sahip olmadığımız gibi Allah da bize vaadini gerçekleştirme durumunda olmayacaktır. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Ya Rabbi sen her gece, her gün hanımınla beraber televizyon seyret diye kitabında benden bir ahit almıştın. Şu anda biz onu icra ediyoruz. Gece gündüz kanalizasyonlarla beraberiz. Sen de bize vaadini yerine getir. Allah bizden böyle bir şey istemediyse böyle bir şey deme imkanımız yoktur. Mestatatu. Gücüm yettiği kadar. Bakın Peygamber Efendimiz burada mestatatu ifadesini kullanmış. Ya Rabbi ben gücüm yettiği kadar senin ahdin ve vaadin üzereyim. Demek ki ibadetlerde, emirlerde mestatatu ifadesi geçerli ama haramlarda kesinlikle bu geçerli değil. Biraz açıklayayım. Kulluklarda, emirlerde, taatlerde, ibadetlerde mestatatu geçerlidir. Gücünüz yettiği kadar. Mesela Allah bizden ilim istiyor. Ne kadar? Gücünüz yettiği kadar. Allah bizden emri bil maruf nehy anil münker bekliyor. Ne kadar? Gücünüz yettiği kadar. Allah bizden nafile oruç istiyor. Ne kadar? Gücünüz yettiği kadar. Allah bizden nafile infak istiyor. Ne kadar? Gücünüz yettiği kadar. Peygamber Aleyhisselam diyor ki misvak kullanın. Ne kadar? Gücünüz yettiği kadar. Bakın emirlerde gücünüz yettiği kadar ifadesi geçerli ama haramlarda bu geçerli değil. Mesela içki içmeyin. Ne kadar? Ya Rabbi şöyle birkaç bardak. Hayır hiç içme. Haramlarda kesinlik var. Emirlerde gücünüz yettiği kadar geçerli ama haramlarda hiç içmeyin. Mesela Allah diyor ki zina etmeyin. Ne kadar? Ya Rabbi şöyle birkaç gün, birkaç yıl. Hayır. Hiç zina etmeyin. Allah diyor ki faiz yemeyin. Ne kadar? Ya Rabbi az biraz yesek. Hayır. Gücünüz yettiği kadar geçerli değil orada. Orada kesinlik var. Sevgili Peygamberimiz Buhari ve Müslim'de size neyi emretmişsem gücünüz yettiği kadar onu icra edin. Size de neyi yasaklamışsam ondan kesinlikle uzak durun buyurur. Sonra Eûzu bike min şerri ma sanatu. Ya Rabbi ben yaptıklarımın şerrinden sana sığınıyorum. Peygamber Efendimiz böyle diyor. Ya Rabbi
ben yaptıklarımın şerrinden sana sığınıyorum. Ne yaptık? Namaz kıldık, oruç tuttuk, zekat verdik, cihad ettik, ilim öğrendik, emri bil maruf yaptık, yattık, kalktık, yedik, içtik. Tüm yaptıklarımızın şerrinden mi? Evet, çocuk süt emerken de ana kucağındadır, doyduğu zaman da ana kucağındadır. Çocuk korktuğu zaman da ana kucağındadır, sevindiği zaman da ana kucağındadır. Bizim de sığınabileceğimiz bir tek melcemiz var, bir tek merciğimiz var, o da Allah. İbadet işlerken de ona sığınacağız. Aman ya Rabbi, işlediğim ibadete devam ver diye. Günaha yönelirken de ona sığınacağız. Aman ya Rabbi, bu tür günahlardan beni koru diye. Allah bizim sığınağımızdır. Allah bizim barınağımızdır. Dolayısıyla yaptığımız her şeyden biz Allah'a sığınmak zorundayız. Ya Rabbi, ben yaptığım amellerin şerrinden sana sığınırım. Ebu'u leke bi ni'metike aleyye. Ya Rabbi, ben üzerimdeki sayısız nimetlerinle sana geldim. Ebu'u bi zembi, ama günah da getirdim. Çok enteresan bir ifade. Ya Rabbi, aslında bu kadar çok nimeti bana yağdıran bir Rab olarak sana günah işlemek, sana karşı hata etmek olmaması gereken bir şeydi, ama buna rağmen, bu kadar nimetine rağmen ben yine de sana günahlarımla geldim. Bakın, önceki derslerimin birisinde şöyle bir örnek vermiştim. Bir dostunuz var, düşünün, çok cömert, evin anahtarını size vermiş. Buyurun, istediğiniz gibi eve girip çıkabilirsiniz. Evin eşyalarını çok rahat kullanabilirsiniz. İçerideki, mutfaktaki yiyeceklerden çok rahat yiyebilirsiniz. İçerideki eşyaları kullanabilirsiniz diye, diyelim ki her birerimize birer tane anahtar vermiş. Bu kadar cömert bir dostumuz var. Şimdi böyle birinin evinden hırsızlık yapmaya çalışan birine ne demek lazım? Ulan buna yapılır mı be? Hani cimri birisi olsa, malını, mülkünü kıskanan birisi olsa, neyse, ama ya zaten anahtarı bize vermiş. İstediğiniz kadar yiyin için serbestsiniz demiş. Şimdi böyle cömert bir dostun evinden hırsızlık yapmaya kalkışan birine ne denir? Lan buna yapılır mı denir, değil mi? Bu kadar nimetin sahibi olan Rabbimize karşı aslında günah işlememeliydik. Ama bakın, diyor ki Peygamber aleyhisselam, Ebu'u leke bi ni'metike aleyye. Ya Rabbi, senin benim üzerimdeki nimetlerinle sana geldim, ama günahla da geldim. Allah Allah. Gerçekten Allah'ın bizim üzerimizdeki nimetlerini saymakla bitiremeyiz. Kitabımızın bir ayeti der ki, وَاِنْ تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللّٰهِ لَا تُحْصُوهَا. Eğer Rabbinizin size olan nimetlerini bir bir tek tek saymaya kalksanız bitiremezsiniz, tüketemezsiniz. Hangi nimetlerden söz edeyim? Gökteki nimetler, yerdeki nimetler, denizlerdeki nimetler, çöllerdeki, buzullardaki nimetler, karalardaki nimetler, dağlardaki nimetler, o kadar çok nimet var ki. İman nimeti, hidayet nimeti. Elhamdülillah. Allah bizi mümin yapmış. Bize iman nimeti vermiş. Bizi hidayette kılmış. Bize hidayet nimeti ulaştırmış. İlim nimeti, görme nimeti, işitme nimeti, su nimeti, hava nimeti, güneş nimeti, ay nimeti, yıldız nimeti, rüzgar ayrı bir nimet, bulut ayrı bir nimet, yağmur ayrı bir nimet, kar ayrı bir nimet, balık ayrı bir nimet, böcek ayrı bir nimet, arının bize bal yapması ayrı bir nimet, portakal ağacının portakal vermesi, elma ağacının elma vermesi, tavuğun bize yumurta vermesi, koyunun bize süt vermesi, bunların her bireri ayrı bir nimet. O kadar çok nimet var ki Allah'ın üzerimizde. Bu kadar nimet sahibi birine nankörce davranılır mı? Allah için onu herkes bir daha düşünsün. Gözü olmayan, iki gözü kör birisiyle röportaj yapmışlar. Diyorlar ki, arkadaş, gözünü mü istersin yoksa dünyayı mı? Adam diyor ki, ya görmedikten sonra 10 dünya verseniz ne yapayım be? Becerebilirseniz gözümü verin bana, gözümü. Allah Allah. Bakın, adam eğer elinde 10 dünya olsa o gözlere ulaşabilmek için 10 dünyayı vermeye hazır. Peki şu anda sizin gözünüz var mı? Var. Görüyor musunuz? Evet. 10 dünya verilmiş size, haberiniz yok. 10 dünyanız var, haberiniz yok. Aklı olmayan, hastanede ranzaya bağlanmış deli birisi az biraz kendine gelmiş, sormuşlar. Demişler ki,
Dünyayı mı istersin yoksa aklını mı? Ya demiş, akıl olmadıktan sonra 10 dünya verseniz ne yazar? Verebilirseniz bana aklımı verin, aklımı. Allah Allah. Şu anda sizin aklınız var mı? Var değil mi? Benim konuştuklarımı anlıyorsunuz değil mi? Şuradan salınınca evinize kadar gidecek aklınız, şuurunuz var değil mi? Elhamdülillah. Birileri o akıl nimetinin karşılığında 10 dünyası olsa şu anda vermeye hazır. Deliler 10 dünyası olsa o akıl nimetine ulaşmak için 10 dünyasını fedaya hazır. Sizin aklınız var işte. 10 dünya daha verilmiş. Haberiniz yok. İşitme ayrı bir nimet. Eli ağza götürme ayrı bir nimet. Konuşma, kelam ayrı bir nimet. Bunların her bireri ayrı bir nimet. Allah'ın bizim üzerimizde o kadar çok nimeti var ki, şimdi bütün bu nimetleri bize yağdıran, cömertçe bize yağdıran Rabbe karşı gerçekten günah işlenmez değil mi? Hata edilmez değil mi? Bakın Allah'ın Resulü çok açık bir biçimde buyurur ki, Ebu'u leke bi ni'metike aleyye. Ya Rabbi, ben üzerimdeki sayısız nimetlerinle sana geldim. Ebu'u bi zembi, ama günahla da geldim. İmam Tirmizi der ki, kulun kıyamet günü ilk hesaba çekileceği şey nimetlerdir. Allah kuluna verdiği nimetlerin hesabını soracak. Yine İbn-i Mace'de anlatılır. Hazreti Ömer Efendimiz diyor ki, Ya Resulallah, biz dinimiz için dünyamıza bir tekme vurduk. Dinimiz için dünyamızı ayağımızın altına aldık. Sırf dinimiz için evlerimizin üstüne bir kilit vurduk. Dükkanlarımızın üzerine bir kilit vurduk. Hanımlarımızı, çocuklarımızı bile geride bıraktık. Medine'ye hicret ettik. Her şeyimizi terk ettik. Hala nimetlerden sorulacak mıyız deyince Allah'ın Resulü buyurdu ki, evet, dünyada istifade ettiğiniz tüm nimetlerden sorguya çekileceksiniz. Yine İmam Tirmizi, kul diyor, şu 4 şeyin hesabını ödemedikçe bir adım bile mahşer yerinden ayrılıp cennete gidemez. Ömrünü nerede harcadın? Gençliğini nerede tükettin? Ne öğrendin? Öğrendiğin ilmin ile hangi amel işledin? Bir de Allah'ın nimetlerini Allah'a kullukta mı kullandın? Yoksa keyfin istikametinde o nimetlerden istifade edip kulluktan yan mı çizdin, iraz mı ettin? Bu soruların cevabını vermedikçe diyor Peygamber Aleyhisselam, kul Mahkeme-i Kübra'da Allah huzurunda cennete gitmek için bir adım bile atamayacak. Allah'ın Resulü bir gün acıkmış, herhalde yiyecek bir şeyler bulamamış, Ömer Efendimiz'e uğramış. Bakmış ki Ömer Efendimiz'de de yenecek bir şey yok. Onu almış yanına. Ebu Bekir Efendimiz onu da almış. Bir sahabenin evine girmişler. Bir Müslümanın evine girmişler. O Müslüman 3 arkadaşa Peygamber Aleyhisselam, Ebu Bekir ve Ömer efendilerimize biraz hurma getirmiş. Kuru hurma, biraz da su getirmiş. Hurma yemişler, su içmişler. Hepsi bu. Yedikleri bu. Sonra Peygamber Efendimiz şu ayet-i kerimeyi okumuş. ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَ اِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Kıyamet günü dünyada istifade ettiğiniz her bir nimetten sorgulanacaksınız, sorguya çekileceksiniz deyince Hazreti Ömer ya da Ebu Bekir Efendimiz, tam hatırlayamadım, diyor ki ya Resulallah, bundan da mı sorulacağız? Yani birkaç kuru hurma yedik, 1-2 bardak da su içtik. Bundan da mı sorulacağız? Evet, bundan da sorulacaksınız. Bir sahabe geliyor Peygamberimize. O sahabenin şu göbeğiyle diz kapağının arasını örtecek bir tek peçtemalı var. Dünya malı adına başka bir şey yok. Sadece galiz avret yerlerini, yani göbeğiyle diz kapağının arasını örtecek bir peçtemalı var, bir havlusu var. Başka bir şey yok. Dünya malı adına hiçbir şey yok. Gelmiş o sahabe, diyor ki ya Resulallah, ben de sorulacak mıyım? Evet diyor Peygamberimiz. Soğuk su ve gölge. Sen Allah'ın soğuk su nimetinden ve gölge nimetinden istifade ediyor musun? Evet ya Resulallah. Allah için söyleyeyim. Gölge bir nimettir. Belki bizim coğrafyada, bizim iklimde gölgenin ne anlama geldiğini anlamakta zorlanırız ama bir tropikal iklime gidin. Şöyle 50-60 derece sıcağın altında kalın. İşte orada gölgenin nasıl bir nimet olduğunu anlarsınız. Bir ağaç gölgesi, bir çadır gölgesi, bir bulut gölgesi, bir ev gölgesi, gölge bir nimettir. Soğuk su da bir nimettir. Söyleyin Allah aşkına.
içinizde Allah'ın gölge nimetinden, soğuk su nimetinden istifade etmedim diyen bir tek insan çıkar mı? Öyleyse لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَ اِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Yarın istifade ettiğiniz tüm nimetlerden sorguya çekileceksiniz. Soğuk su ve gölge nimeti de dahil. Belki de Peygamber Aleyhisselam nimetlerin dikkatimizi çekmeyen en hafifine parmak basıyor ki bundan bile hesaba çekilecekseniz öteki nimetlerden haydi sorguya çekileceksiniz. Bu gerçeği anlatmak için Allah'ın Resulü böyle buyuruyor. Mesela Allah yarın şöyle bir ayet gönderse. Ey kullarım, benim kitabımın ayetlerini okumada, seyretmede kullanmadığınız gözlerinizi geri alıyorum. Yeter. Bugüne kadar bekledim. O gözlerinizi benim ayetlerimi seyretmede, benim ayetlerimi okumada, anlamada kullanmadınız. Geri alıyorum dese ne yaparsınız? Hemen ayetleri okumaya mı koşarsınız? Peki böyle bir tehdit göndermedi diye, gözünüzü almadı diye suçlu Allah mı? Ne zaman başlayacaksınız buna? Ya da yarın Allah şöyle bir ayet gönderse, kullarım benim ayetlerimi, benim peygamberimin hadislerini çocuklarınıza, hanımlarınıza, çevrenize anlatmada kullanmadığınız ağızlarınızı geri alıyorum diye bir ayet gönderse ne yaparsınız? Hemen anlatmaya başlarız mı dersiniz diyorsunuz. Peki bugüne kadar Allah o ağzınızı geri almadı diye Allah mı suçlu? Nerede kullanıyorsunuz ağızlarınızı? Peynirin küflüsünü tespitte kullanıyorsunuz. Adam attı mı ağzına peyniri 12'den vuruyor. Bu peynir yenir diyor. Ya bunda hayır yok diyor mesela. Muzun estetiğini, balın estetiğini tespitte, turşunun modelini tespitte kullandığınız kadar ya da ağzınızı hikaye anlatmada, fıkra anlatmada, işte dedikodu anlatmada kullandığınız kadar eğer Allah'ın ayetlerini çevrenize anlatmada kullanmıyorsanız, gözünüzü her şeyi seyretmede kullandığınız halde Allah'ın meşhut ayetlerini yani görsel ayetlerini bir de Allah'ın metlu ayetlerini yani okunan ayetlerini, Kur'an'ın ayetlerini görmede, anlamada, okumada kullanmıyorsanız gerçekten Allah'ın nimetlerine karşı nankörce bir tavır takınıyorsunuz demektir. Fagfirli, Allah'ım bana mağfiret et. Fe innehu la yaghfiru zunube illa ente. Ya Rabbi bana mağfiret et. Ya Rabbi beni bağışla. Yani estağfurullah demek bu. Çünkü günahları bağışlayan ancak sensin ya Rabbi. Ya Rabbi benim amellerimi tam ve eksiksiz kabul et. Kusurlarımı görmeyi ver. Kabahatlerimi görmeyi ver. Amel işlerken yaptığım falsolarımı dikkate almayı ver. Bir yerde bir yanlış yaptık. Estağfurullah dedik. Ama hangi yanlışı yaptığımızın farkında değilse biraz sonra aynı yanlışı bir daha yapacağız demek. O zaman Bakara'ya mı ters düştük? Ali İmran'a mı ters düştük? Nisa'yla mı çatıştık? Bunu bilmiyorsak aynı hatayı bir daha yapacağız demektir. Öyleyse hangi hatayı yaptık? Bunu bilmek zorundayız. Bu çok çok önemli. Estağfurullah derken ya Rabbi yanlış yaptım, eksik yaptım derken mesela namaz kılıyorsunuz. Fatiha'yı anlamadan okudunuz. Manasını anlamadan okudunuz. Namazı kıldıktan sonra sağa sola selam verdiniz. Estağfurullah ya Rabbi yanlış oldu. Bir daha yapmayacağım. Ya öğle namazında böyle dediniz de ikindide biraz değişmeli değil misiniz? İkindide söylediyseniz akşam biraz değişmeli değil misin? Yani bütün namazlarınızda Fatiha'yı anlamadan okuyun. Sonunda da estağfurullah, estağfurullah. Bu estağfurullah'ın anlamı yok ki. Yani nerede yanlış yaptığımızı bileceğiz. O yanlışı bir daha yapmamak için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Şuradan gidiyorsunuz. Trafik durdurdu, size ceza yazdı. Estağfurullah polis bey bir daha yapmayacağım dediniz ama hangi kuralı çiğnediğinizi bilmiyorsun. Bir saat sonra aynı kuralı bir daha çiğnersiniz. Yani nerede hata yaptık? Ali İmran'a mı ters düştük? Bakara'ya mı ters düştük? Ya da Buhari'deki, Müslim'deki, Ebu Davud'daki filan hadise mi ters düştük? Bunu bilelim, bir daha yapmama azmi, cezmi, gayreti içinde olalım. İşte o zaman estağfurullah'ın bir manası olacaktır. Evet, ben size Peygamber Efendimizin Seyyidul İstiğfar denen bir hadisini anlatmaya çalıştım. Hadisi baştan sona bir daha okuyayım ve kafanızda canlı kalsın diye inşallah sözlerime son vereyim. İnternetiniz varsa
oradan çok rahat ulaşabilirsiniz. İstiğfar hadisi, Seyyidül İstiğfar hadisi diye yazın, hemen karşınıza çıkar. Kitaplardan okuyun, öğrenin. Neleri öğrenmedik ki, neler ezberlemedik ki bugüne kadar. Çok uzun değil. Öğrenin. İnşallah Peygamber Aleyhisselam günde 70 defa, 100 defa o bile bu istiğfarı yapmışsa biz haydi yapmak zorundayız. Bir daha okuyup bitiriyorum. Allahümme ente Rabbi. Allah'ım sen benim Rabbimsin. La ilahe illa ente halakteni. Senden başka ilah yoktur. Beni sen yarattın. Ben varlığımı sana borçluyum. Ben sadece sana minnet duyarım. Ve ene abduk. Ben senin abdinim. Ben senin kulun ve kölenim. Ve ene ala ahdike ve va'dike mastata'du. Ve gücüm nispetinde ben senin vaadin ve ahdin üzereyim. Sana ne söz vermişsen ben o yoldayım ya Rabbi. Sen de vaadini bana yerine getir ya Rabbi. Allahümme inni a'udhu bike min şerri ma sanatu. Allah'ım ben tüm yaptıklarımın şerrinden sana sığınırım. Ebu'u leke bi ni'metike aleyye. Üzerimdeki nimetlerinle huzuruna geldim. Ebu'u bi zembi. Bu nimetlere karşılık günahsız gelmeliydim. Bu nimetlerin sahibine karşı nankörce bir tavır takınmamalıydım ama ben zembimle geldim. Tabi Peygamber Aleyhisselam bize anlatıyor bunu. Bize yönelik söylüyorum. Peygamber Aleyhisselam günahsızdı. Ufak tefek zelleler sadır olmuştu ama bize tarif ettiğine göre ben bizim adımıza tercüme etmek zorunda kaldım. Fagfirli, bana mağfiret et ya Rabbi. Estağfirullah anlamına. Kusurlarımı görmeyi ver. Kabahatlerimi dikkate almayı ver. Falsolarımı dikkate almayı ver. Yaptığım kulluklar sana layık olmadı ama sana layık kabul ediver ya Rabbi. Fe innehu la yagfiru zunube illa ente. Zaten senden başka günahları bağışlayacak da yoktur ya Rabbi. Böylece bir hadisi şerifi tanımaya çalıştık. Rabbim duyduklarımızla, dinlediklerimizle iman edip amele dönüştürmeyi hepimize kolay getirsin. Rabbim rızasından ayırmasın. Velhamdülillahi Rabbil alemin.